Bo ta duna e kompania un tiki mas tantu room pa grow den stock price, den market cap, pero tambe e sèn ku bo ta generá dor di bende bo, dor di hasi un stock split ta pone ku bo por kue e cash ei anto invertié den kompania. Kiko tambe ta importante? Ora un kompania hasi un stock split, ta duna e kompania e abilidat di por duna nan trahadónan tambe mas ownership di e kompania. Mas ownership di e kompania ke men si ami ta traha na Netflix, nan por bisa, ey, en plas di nos paga bo, nos nos hisa bo salaris, nos ta duna bo shares den Netflix, anto bo ta haña dus stock di e kompania. Esei esei por hasi un tiki mas mas atraktivo pa ami komo un empleado di Netflix pa por keda, pasobra mi ta sinti manera mi ta trahando no solamente bo salaris, pero mi ta trahando tambe pasobra mas mi traha, mas mihó kompania, mas mihó mi traha, mas mihó kompania ta du. Ora e chèns di e stock price ta subi. Esei ke men ku mi mi net worth tambe ta subi. E value, e e e balor di mi assetsnan, pasobra mi tin share den e kompania, tambe ta subi. Ta mas fásil pa bo hasi, pa bo bisa pa bo bisa e empleado, oh mi ta duna bo 10 shares na balor di 104, ku mi ta duna bo 10 shares na balor di mil i piku. Bo ta komprende ke men? Ta mes ta mesun prijs, ta mesun net value ta mesun kos, pero e amount of shares ta mas tantu. Awor mi mes eksperensia, mi ta mi ta bisa boso, mi mes eksperensia ta crazy. Paso ami a kumpra back in the day, mi a kumpra ora Chipotle a hasi un 50 to 1 stock split, mi a kumpra Chipotle stock. That was a mistake, pasobra e kompania a hasi shhh, anto boso a mira kek nan tambe, cuando usted a perde kesey. That was a mistake, pasobra e kompania, tur e growth e kompania ta ta priced in kaba. Así ke men ku e kompania su value, e stock price ta ta pone kaba na as much e tabata bai grow at that point and it not really grow mas. Pero ku Nvidia si el a do well. Pasobra mi mira kinan, mi a kumpra Nvidia ora e tambe a hasi un stock split, anto el a do really well for me. So, Netflix ta mas barata. Si bo ke kumpra e stock ei, hasi na bo mes discretion. Mi no ta konsehero finansiero, pero esei tabata un stock split. Ban traha papel.